Seorang pria pemilik kebun sawit merekam sebuah ekskavator yang sudah dimodifikasi, jadi punya keranjang belanja raksasa di punggungnya. Isinya, tumpukan kelapa sawit yang menggunung. Si alat berat ini tampak berjuang keras menerjang banjir, seolah-olah lagi ikut lomba renang antar alat berat sekecamatan. Kalau kerja di kebun sawit yang banjir itu nggak cuma butuh tenaga, tapi juga mental baja dan kemampuan berenang yang mumpuni. Ada penampakan seorang bapak-bapak yang berjalan santai di air setinggi pinggang, mungkin beliau lagi nyari signal atau nyari kepiting buat tambahan lauk. Nah guys, bagaimana pendapat kalian mengenai video ini? Coba berikan pendapat kalian di kolom komentar di bawah ini, dan kalau kalian suka video ini, jangan lupa di